Ajmo, Kica, okreni se, evo ti lopte, Kica, Kica! Kica, evo ti lopte! Bravo, Mejo. Dobra lopta, dobra lopta. Idi! Polako, polako, namjer! Druga strana! Bravo, kaki osti! Petra! Izađi, Boda, neka ga se! Neka se! Ovo je zajebano, ovo treba ići. Bravo, Mejo! Neravan teren. Kica, Zara! Izuvaj. Zara, leđa, Zariću, leđa! Zara, pazi, pazi! Sad će biti akcija. Ne, malo sam ne zaustavio. Stari, a gdje mi je bio onaj teren što su ga prekopali? Ne znam. A? A joj, mater iz tu radi fun, tu vidjeli ovo, majke. Partizan mu radio. Da vidiš. Otaš! Pređi centar ovdje. A gdje je izašao, vidiš gdje je, nesi ga i kuš. Mali, nemoj kako, Mali. Nemoj da zbuniš, Mejo, ne zbuni. Ozbiljna ekipa. Izađi, Boda, nekaj kovsajde su, Boda. Evo Zara, Zara igra, Raširi! Zara! Bravo, Zarić. Kako je, bre? Kako sam ga izbrisao. Kica igra! Kica! Tako, malo do noge. Evo ga kuć. Jebem ti, ma. Sad se primio, samo šut.